con la Cox 290 Plus. Päris kolm sadat ikkagi vist veel ei ehmata siit välja. No hääle järgi ei tule jah, et seal käigud on liiga pikad veel. Ehk seda peaks vähe sättima või? No natukene sättida jah. Seal saab selle turbo suurusega saab sättida selle kiirus ka. 286, teist korda sõidalt on siin, 2017 sõitis ka, siis 233. Ja nüüd muidugi siis A-klassi. 292 tulev hetkel lätlasele. Parandab temagi